Bore da iawn I chi gyd a chroeso I oedfa'r Advent y bore yma. It's very nice to see you, a very warm welcome to you this morning to our Advent service. And my work is very, very easy this morning. I have an easy shift this morning. Only two thanks. Dau ddiolch sydd â fi ddechrau. I ddiolch yn gyntaf I Lynn yn y cefn, sydd o'n i'n gofyn iddi bore yma am faint oedd wedi bod yn trefnu oedfa'r Advent yn agos I 30 o flynyddoedd. Nearly 30 years Lynn John has been organising the Advent service, but she thought this year it was time to, how can I say, to release the reins, as it were, not that she's not young and youthful, but to a young and youthful individual. And I don't know whether Elin has realised now that she's agreed to do it for the next 30 years. Am ta faint bydd Elin yn Llundain, bydd croeso mawr I ti lunio'r oedfa hon. Felly diolch I Lynn am y flynyddoedd sydd wedi bod a diolch o galon I Elin. Hi sydd wedi trefnu yr oedfa bore yma. Elin has organised this service, this Advent service. Felly, gyda'r ychydig yna o groeso ac o ddiolch, na I drosglwyddo nawr I Elin. Diolch. Gadewch I ni weddio, let us pray. Arglwydd pob goleuni a gobaith, clyw ein gweddi o fawl ac addoliad yn hymor yr Advent, wrth I ni agosau at yr wyl sy'n dathlu genedigaeth Iesu. Gweddiwn y bydd yn Addoliad eleni yn amser I anadlu awyr iach bryniau Bethlehem, I blygu wrth gryd y baban Iesu, ac I ryfeddu wrth weld ei wyneb yn disgleirio gwyn cariad Duw. Amen. Gadewch I ni ganu'r garol cyntaf. Let us sing the first carol. Amen.
oleuni, fe fydden ni ar goll hebddo, ar goll yn llwyr. Light. We cannot even begin to imagine what life would be like without light. Fe fyddai byw yn y tywyllwch yn brofiad diflas ofnadwy. Y peth cyntaf rydym yn gwneud wrth i'r nos droi mewn yw gosod y switch golau ymlaen. Mae digon o olau o amgylch y ddinas ar hyn o bryd. London looks at its best at this time of year and attracts thousands of visitors to see the wonderful exhibition of Christmas lights. The world was dark before Jesus was born, dark in the sense of being without hope. Roedd pawb yn ddiflas ac yn anobeithio am ddyfodol gwell. Ond pe bai nhw wedi gwrando ar y proffwyd Eseia, fe fyddent yn gwybod bod Duw wedi addo y byddai baban bach yn dod yn oleuni i'r byd. Dyma'r hanes gan glesni. The reading is taken from the 9th chapter of the book of Isaiah and can be found on page 694 in the English Bibles in your pews. Eseia pennod 9. Mae'r bobl oedd yn byw yn y tywyllwch wedi gweld golau llachar. Mae golau wedi gwawrio ar y rhai oedd yn byw dan gysgod marwolaeth. Tŷ wedi lluosogi'r genedl a'i gwneud yn hapus iawn. Maen nhw'n dathlu o dy flaen di, fel ffermwyr adeg y cynheuaf, neu filwyr yn cael sbri wrth rannu'r ysbail. Achos rwy ti wedi torri'r iau oedd yn faich arnyn nhw, a'r ffon oedd yn curo'u cefnau nhw, sef gwialen y meistr gwaith, fel y gwnes di bryd hynny yn Midian. Bydd yr esgidiau fi'n sathru maes y gad, a'r gwisgoedd gafodd ei rolio mewn gwaed, yn cael ei taflu i'r fflamau i'w llosgi. Achos mae plentyn wedi cael ei eni i ni. Mab wedi cael ei roi i ni. Bydd yn cael y cyfrifoldeb o lywodraethu, a bydd yn cael ei alw yn strategaidd ryfeddol, y Duw arwrol, tad yr oesoedd, tywysog heddwch. Fydd ei lywodraeth ddim yn stopio tyfu, a bydd yn dod â llwyddiant di-ben draw i orsedd Dafydd a'i deyrnas. Bydd yn ei sefydlu a'i chryfhau, a theyrnasu'n gyfiawn ac yn deg o hyn allan ac am byth. Mae'r arglwydd holl bwerus yn benderfynol o wneud hyn i gyd. Cydganwn yn nawr yr ail garol, sef Wele Cawsom y Meseia.
Diolch yn fawr iawn i Glesni am ddarllen. Fe ddaw Manon ymlaen nawr i ddarllen hefyd. The second reading is taken from the New Testament, from the first chapter of the Gospel according to St. John, and speaks of the light that came to the world in Jesus. The reading can be found on page 1079 in the English Bibles in your pews. Darlleniad o Efengyl Ioan, y benod gyntaf. Yn y dechreuad, yr oedd y gair. Yr oedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Yr oedd ef yn y dechreuad gyda Duw. Daeth pob peth i fod trwyddo ef. Hebddo ef ni ddaeth un dim sydd wedi bod. Ynddo ef yr oedd bywyd, a'r bywyd goleuni dynion ydoedd. Mae'r goleuni yn llywyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef. Daeth dyn wedi ei anfon oddi wrth Dduw, a'i enw Ioan. Daeth hwn yn dist, i distyliaethu am y goleuni, mwyn i bawb ddod i gredu trwyddo. Nid ef oedd y goleuni, ond daeth i distyliaethu am y goleuni. Yr oedd y gwir oleuni, sy'n goleuo pawb, eisoes yn dod i'r byd. Cyd ganwn y drydydd garol, dawel nos. Let's sing the third hymn. Gweddiwn, let us pray. O Dduw, cyflwyno ni ti ein moliant a'n diolch am ystyr a llawenydd yr wyl rhyfeddol hon. Tywys ni mewn dychymyg a ffydd i wrando can yr angylion, i ddilyn arweiniad y seren, i ganfod dy ogoniant, yn yr un bach wedi ei rwymo mewn dillad baban, ac yn gorwedd mewn preseb, ac yng nghwmni bugeiliad y doethion, i syrthio i lawr a'i addoli. Cyflwyno ni ti o Dduw, o fudiau a helyntion dy blant, a phawb sydd mewn angen yn y dolyg hwn, a gweddion dros bawb sydd yn ei gwasanaethu. Gweddion dros holl bobl y byd, yn ei bywyd bob dydd a'i gwaith.
We think of all those in turmoil and stress this Christmas, and those in need of our prayers and devotion. We thank you for all who work and serve the people in need at this time of the year especially. Am dangnefedd y byd, am ein anrhegion ein hunain ac anghenion eraill, am yr rhai sy'n ein harwain, yn ein dysgu ac yn ein helpu i fyw gyda'n gilydd. Loving Father, help us remember the birth of Jesus, that we may share in the song of the angels, the gladness of the shepherds, and worship of the wise men. Close the door of hate and open the door of love all over the world. Let kindness come with every gift and good desires with every greeting. Deliver us from evil by the blessing which Christ brings, and teach us to be merry with clear hearts. Gweddiwn dros bawb sy'n drist, mewn perygl neu drallod, am yr holl blant a phobl ifanc sydd heb fwyd, dillad na chartref. Am yr rhai sydd angen cymorth Duw, yn enwedig yr rhai sy'n wael ac yn bryderus, yr unig a'r ofnus, ac am yr rhai sy'n gofalu amdanyn nhw. Yn Addoliad hwn, goleua'r corneli hynny y mywydau rhai sydd wedi tywyllu oherwydd afiechyd, gofid, siom a methiant. This Christmas, shed your light into the lives of those people who are darkened with illness, sadness, disappointment, and sometimes feel in a hopeless situation. Ond hyd yn oed yn y tywyllwch mwyaf, diolch bod goleuni Crist yn parhau i lewyrchu. Y mae'r goleuni yn llewyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef. Help us stay focused on you this Christmas time and always. Thank you for loving the whole world enough to send the greatest gift, your Son, so we might truly have a safe and peaceful Christmas. Cyflwynwn y weddi hon yn enw Iesu Grist, ein harglwydd. Amen.
Wel, croeso cynnes i bawb i'n Hwydfa Advent, gan gynnwys y sawl sy'n ymuno â ni ar y we. A very warm welcome to everyone to our Advent service, including those who are joining us on YouTube. A bore yma llawer iawn o ddiolch i Elin, sydd wedi ysgrifennu, cynllunio a threfnu'r Oedfa hyfryd hon i ni. A diolch hefyd i bawb sy'n cymryd rhan, gan gynnwys Mike, sy'n cyfeilio wrth yr organ. Fel arfer, mae Marian wedi bod yn fisi'n paratoi'r dorch, ond torch Christingl y tro yma, ddim Advent. A mae aelodau a chyfeillion wedi cyrraedd yn gynnar bore yma i ddurno'r goeden ac i osod y fordydd yn barod. Diolch yn fawr i chi gyd. Many thanks to Elin for writing and organising this service and to everyone who is taking part. A mae'n hyfryd hefyd cael cwmni Miriam fach ma am y tro cynta. Wrth gwrs, mae'n hyfryd i gael Thomas nôl gyda ni hefyd. Fel chi'n gwybod ac yn gallu gwynto falle, byddwn ni'n mwynhau yn cinio Addoliad yn y neuadd ar ôl yr Oedfa. As the scents are wafting up from downstairs, this may suggest to you our Christmas lunch will be served after the service. This evening there'll be a communion service at 6 when 2 new members will be received into the church. And it's Amelia from Castellnydd, from Neath, and Alison from Llundain. There'll be no curry club this evening, and the next gathering of the curry club will be on Sunday, December the 22nd, after the evening service. Cofiwch am yr Oedfa anffurfiol canol wythnos dydd Mercher am hanner dydd gyda the a chyfle am sgwrs i ddilyn. Dydd Sul nesaf, Rhagfyr yr 8 bydd Rob nôl yn y pwlpit yn Oedfa'r bore. Ac am 6 o'r gloch bydd Oedfa Nawr Llith a Charol y Capeli Cymraeg yng Nghanolfan Cymru Llundain yn Gray's Inn Road. That's at 6 o'clock next Sunday. The Welsh Chapel's service of 9 lessons and carols will take place in the London Welsh Centre, Gray's Inn Road. Mewn pythefnos ar Rhagfyr y 15fed ar ôl Oedfa'r bore, byddwn ni'n canu carolau tu fas i John Lewis i godi arian i St Mungos, sef elusen y digartref. A bydd Cwr Llundain yn cymryd rhan yn ein Hoedfa ac yn canu carolau gyda ni wedyn. Felly dewch i ymuno ni. Do please join us for carol singing outside John Lewis on to raise funds for St Mungo on December the 15th after the morning service. Everyone is welcome. You don't have to be able to sing. We will certainly have some good singers with us. Ar ddydd Nadolig bydd Oedfa yma am 10 o'r gloch. Hefyd mae ddrwg gyda fi gyhoeddi y bydd angladd Janice Samuel a Rhagfyr y 10fed am 11 yn amlosgfa Falklandwood. It's with regret that I have to announce that Janice's funeral will be on Tuesday, December the 10th at 11 o'clock in Falklandwood Crematorium, South East London. Cynawr fydd awn o amgylch i dderbyn eich rhoddion. Diolch yn fawr.
Gadewch ni i ganu'r garol nesaf, rhyfeddu'r wyf o ddiw, am ddyfod yn y cnawd, rhyfeddod heb ddim diwedd yw, fod Iesu i mi'n frawd. Mae countdown i'r Nadolig wedi dechrau. Christmas is nearly here and the countdown to Christmas has already started. Sio mae'r cyfrif lawr at y Nadolig, a countdown to Christmas yn mynd yn eich tŷ chi. But there is also a countdown on Christmas Day. By tea time on Christmas Day, the countdown will have been. Beginning with the number 10, yn dechrau gyda'r rhif 10 ac yn gweithio i lawr, bob dydd Nadolig. 10 coffi cream neu Turkish Delight ar ôl arweilod y bocs siocled oherwydd bod neb yn ei hoffi nhw. 10 o gnau wedi cwmpo ar y llawr a phawb yn sefyll arnynt gan ei malu yn ddarnau man. Then there's number 9. 9 empty after 8 envelopes left in the box. Does dim byd yn wath na rhoi llaw yn y blwch i chwilio am un siocled arall a darganfod dim ond am lenni gwag. 9 darn o dap selo yn stuck o dan slip y mam. A mam gi wedi gofyn o leia 9 gwaith os ydym wedi cael digon i fwyta. And then we come to the next number in the Christmas countdown. Number 8, rhif 8. 8 darn o mince pie wedi gwasgu dan draed. 8 darn o Terry's chocolate orange wedi toddi ac yn stuck i'w gilydd. 8 empty cups in the sink. And what about number 7? 7 silly jokes from Christmas crackers ready to be binned. 7 Brussels sprout wedi oeri mewn bowlen, a rheini yn gwmni i'r moron oer a'r tatws.
A mam gi yn gofyn 8 gwaith os ydych wedi cael digon i fwyta. A dyna ddod at rhif 6, number 6. 6 o hetiau papur wedi torri. 6 darn o hen gracers Nadolig yn sownd o dan y soffa. Number 5. Beth am rhif 5? 5 darn o Vince Pays ar ôl ar y ford, a'r llawr llawn briwsion. 5 bottles of bubble bath ready to be used, 5 pair of new socks. A beth am y rhif 4, number 4? 4 empty cans of whatever Dad had to drink. 4 gwydyr gyda olion lipstick, anti-blodwen, anti-Mary arnynt. 4 selection box hanner gwag. A mam gi yn gofyn 4 gwaith os ydym moyn swper. Rhif 3, number 3. 2 anrheg arbennig gan ŵr doeth o'r dwyrain. Gold, frankincense and myrrh. 2 berson gofalus yn gwylio dros y preseb. 1 achubwr Iesu Grist. 1 plentyn a anwyd i ni. 1 child born and placed in a manger. 1 mab aroddwyd i ni. 1 seren a arweiniodd y doethion i Bethlehem. 1 gwaredwr i bontio'r pellter rhyngom ni a Duw. 1 who was sent to be a light to the whole world. 1 Emmanuel. 1 sef Duw gyda ni. 1 sy'n bwysig, sef Iesu Grist. Only one truth is important, that Jesus is with us forever. Does anything else matter? Be sydd wir yn bwysig mewn bywyd? Nadolig syml oedd y Nadolig cyntaf. Dim ffws, dim ffwdan, dim twrci na thrimmings, dim mince pies na chwilio am yr after eights, dim siopa a dim rhithro. Dim hyd yn oed llety. Only 1 mother and 1 father and 1 child. Ond bod y baban hwnnw yn un arbennig iawn. A'r baban hwnnw sy'n gwneud Nadolig yn special, gan ei fod wedi dod â goleuni i'r byd. The countdown on Christmas Day ends with number 1, the birth of Jesus, the light of the world. One way to celebrate and to share the message of the Christian faith is by celebrating Christingle. Christingle means the light of Christ and is a symbol of the Christian faith. Flynyddoedd maith yn ôl, gyfwynwyd I blant fynd â anrheg i'w gosod wrth y cryd yn yr eglwys. Doedd gan un teulu ddim arian I brynu anrhegion, ond nhw'n benderfynol o fynd â rhywbeth. Dyma nhw'n dod o hyd I oren a meddwl efallai fyddai'r oren yn addas i'w gyflwyno fel rhodd. Ond pan welsant ei fod wedi llwydo ychydig ar ei ben, roedden nhw'n siomedig iawn. Fodd bynnag, penderfynodd y teulu dynnu'r darn wedi llwydo a gosod canwyll ar ei ben i'w droed lamp. Gan feddwl ei fod yn edrych braidd yn ddiflas, tynnodd un o'r merched ddarn o riban coch o'i gwallt a'i glymu o amgylch yr oren. Cawsant ychydig o drafferth ei osod yn ei le, felly fe wnaethant ei rhoi yn sownd gyda phedau'r ffon bach a gosod cwrent ar ei bennau. Aethant ar lamp i'r eglwys gan ofni beth fyddai ymateb y plant eraill. Fodd bynnag, roedd yr offeiriad yn hynod o falch o'i hanreg a dywedodd wrth gynulleidfa mor arbennig ydoedd. Gwelodd yr offeiriad symboliaeth arbennig yn y lamp. The orange on which the Christingle is built represents the world. Mae'r oren yn grwn fel y byd. The candle is a symbol of the light that came to the world through the love of God in Jesus. The red ribbon which is placed around the fruit represents Christ's blood and connects Christmas with Easter. The 4 sticks pointing to different directions represents the north, south, east and west, and also represents the 4 seasons. The fruits or sweets on the 4 sticks represents the fruit of the earth,
fed by the sun and rain. Dyma gerdd arbennig am y Cristingl gan y prifardd Myrddin ap Dafydd. Y Cristingl. Yr oren hwn ar gledr llaw yw ffrwyth y ddeiar hael, a ddaw a'i hanreg hi i deulu dyn, y ffrwyth yw'r ddeiar gron ei hun. Y cariad nad yw byth ar drai, sydd yn cofleidio'r byd a'i fai, yw'r rhiban coch o galfari sy'n dal yn dyn amdanom ni. Anrhegion melys pedwar ban, drwy'r pedwar tymor yw ei rhan, a phan mae di fydd ein gorwelion, cawn gynnau canwyll yn y galon. A chynnau gobaith gwyn o hyd, yng nghefen nos gaeaf oer ein byd, a wna'n Cristingl tu a thref, ac yn ein llaw bydd lluniau'r nef. Diolch i chi gyd am wrando y bore yma. Gadewch i ni ganu'r garol olaf clywch le'r nef. Gweddiwm. Llywyrched goleuni Crist arnom, a gwasgaru'r tywyllwch o'n blaen. Gras sy'n harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw,
a chymdeithas yr ysbryd glan, a fyddo gyda ni oll. Amen.